Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Jadi, nan sipaik Allah tu adalah nyawa kito. Nan nyawa ko bisa basobok dengan nyawa apobilo duduak awak di makam nyawa. Itulah zikirnyo dipabanyak hu, hu, hu. Kok pai angok dek hu, hu tu? Ndak babaliak lai. Dek diambuihnyo taruih hu, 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 hu. Sudah tu, ndak amuah juo babaliak lai, pai juo lai. Barati lah mati dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat wajibatil wujud, yang segala-gala maha, maha tinggi, takkan pernah rendah, maha kaya, takkan pernah miskin, maha iduik, takkan pernah mati, maha segala-galanya. Mudah-mudahan kita hamba Allah yang mempergunakan denyut jantung untuk ingat kepada Allah, mempergunakan roh yang tajali di dalam tubuh, dibawa untuk sujud, bermunajat, bermurakabah, bermusyahadah, berzikir dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga di akhir hayat kita menjadi husnul khatimah. Kemudian, salawat dan salam kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang sangat mencintai umat. Seluruh nabi mempunyai doa yang mujarab atau doa yang paling mustajab, sahinggo didoakan kini, namuah terwujud kini. Seluruh para nabi lah nyo baco doa tu seluruhnyo di atas dunia, kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad alun nyo baco doa tu lai. Padahal barapa pedihnyo penderitaan Nabi. Pernah di Taif digado jo batu, sampai malele darah ka batih Nabi, sampai ka kaki Nabi. Nan doa nan paliang mustajab tu indak juo didoakan dek Nabi dah. Di perperangan Uhud, ampia-ampia Nabi tu pernah kanai panah. Nan doa ko indak juo dibaco dek Nabi dah. Sampai tangga gigi ampek Nabi, luko pipi Nabi, yang doa nan ciek ko indak juo dibaco dek Nabi dah. Malahan Jibril mangatokan, "Baa ko indak baco, ya Muhammad, sedangkan engkau telah berlumuran darah, bermandikan air mata, baa doa ko indak dibaco?" Ah, kecek Nabi, "Sangajo doa ko ambo simpan, ya malaikat." Baa mangko disimpan? Khusus nanti di hari kiamat ambo berikan untuk umatku. Ambo doakan untuk umatku, supaya umatku semuanya masuk ke dalam surga. Cubo bayangkan kesayangan Nabi Muhammad ka dakek kito. Seluruh nabi telah membaca doanyo masing-masing, tapi khusus Nabi Muhammad ndak. Nyo simpan khusus untuk umat nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga. Kecintaan Nabi Muhammad kapado kito. Jamaah sekalian, di dalam kito melaksanakan berubudiah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, ganggu-gangguan daripado iblis laknatullah itu banyak. Sebab sewaktu baliau enggan sujud kapado Nabi Adam alaihissalam, yang iblis tu pun lah bajanji akan manyasekkan anak cucu Adam. Anyo nan indak talok disasekkan oleh iblis, yaitunyo orang mukhlisina lahuddin, orang yang ikhlas di dalam beragama, betul-betul beribadah ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko yo ndak talok dek iblis. Wajar Nabi mangatokan, "Al-ikhlasu ruhul ibadah." Ikhlas itu nyawa ibadah. Jadi, nyawa ibadah ko ikhlas. Di dalam kitab Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari, baliau berkata, "Al-a'malu suratun qaimatun, wa ruhuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal itu adalah sebuah boneka yang berdiri. Sedangkan yang menjadi nyawa boneka itu keberadaan rahasia ikhlas yang ada di dalamnya. Jadi, amal ko samo jo boneka tagak. Boneka ndak bernyawa, itu ibaratkan amal. Supayo iduik boneka ko, rahasianya adalah ikhlas. Jadi, kesimpulannyo, amalan kito ko ndak ka dipandang dek Allah. Indak ka bisa kito dapati hasilnyo, kalau ndak bernyawa, nyawanyo adalah ikhlas. Jadi, ikhlas. Ado dahulu seorang buya bamurik baduo. Sorang barnamo Ali, sorang barnamo Hasan. Murid nan baduo ko lah pai maninggalkan pesantren, karano nyo lah tamat di pesantren. Mangaji alun tamat lai, di pesantren baru tamaiknyo. Nan mangaji, ndak ado tamat-tamat. Jadi, dek alah lamo Ali taragak ingin mancaliak buya, karano lah lamo ndak basobok jo guru. Pai ka balakang rumah, dicabuik ubi parancih. Lah nampak isi ubi, bapontong bacuci, masuakan ka dalam kantong, pai bao mancaliak buya. Tibo di rumah buya, "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ali, Buya." "Oh, Ali. Naiaklah ka rumah, nak." "Jadi, Buya." "Ko ubi, Buya, sagenek. Ubi parancih ko nan ado di ambo nyo, Buya." "Alhamdulillah. Iko ubi ko ka lamak diabuih ko, nak." "Iyo." Lah, dilatakan ka dapua ubi, mangajilah Ali jo Buya. Lah sudah mangaji, kecek Ali, "Buya, ambo parmisi dahulu." "Tunggu sabanta dulu, nak." Pai Buya tagak ka balakang. Ndak bara lamo tibo Buya nyo bao kambiang batino saikua. "Eh, Ali, ko kambiang batino ko, Ali, baolah pulang. Ko raziaki engkau ko, nak. Ko ado baranak pinak kambiang tu razaki engkau, baolah pulang." Lah mairik kambiang Ali pulang. Kironyo tibo di tangah jalan, basobok jo murid Buya sorang lai. Sia namonyo? Hasan. "Dari dima ko Ali mairik-irik kambiang?" "Kan itulah dek Hasan ah. Awak rindu ka Buya. Lah lamo ndak basobok, pai ka Buya awak bao ubi parancih. Kironyo ka pulang awak diagiahnyo kambiang." "Ah? Kambiang?" Ubi dibao dek Ali, kambiang diagiah Buya, yo. Kok lamak dibao dek awak dari ubi ko, tantu namuah kabau awak ka diagiah dek Buya ko. "Ah, pailah pulang, Ali. Ambo beko ka Buya lo." Ah, jadi, pai Ali pulang, Hasan pai ka pasa. Bali simangko duo buah, salak Pondoh 2 kilo, lansek Palembang 2 kilo, jeruk manis 2 kilo, buah naga 2 kilo, buah nangkis 2 kilo, apel merah 2 kilo, apel ijau 2 kilo, pisang duo sikek, salengkeng 2 kilo, manggih 2 kilo, rambutan 2 kilo, panuah garobak ciek, babalian garobak baru di pasa tu, batulak ka rumah Buya. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Hasan, Buya." "Oh, Hasan. Eh, ko batua banyak nak ko?" "Iko nan ambo bao ko, Buya, jo garobak-garobak e bagai untuak Buya ko. Ambiaklah." "Alhamdulillah. Awak iyo garobak lah buruak. Kiro dapek garobak baru. Iko banyak ko, San. Sabulan ndak abih mamakan iko doh. Untuak Buya kasadonyo ko." "Alhamdulillah." Batolong mangkek ka dapua. Lah sudah bangkek Hasan jo Buya mangaji. Mangaji Hasan jo Buya. Lah sudah mangaji, Hasan tunjuak tangan. "Permisi, Buya, awak pulang dulu, Buya." "Eh, tunggu sabanta dulu, Nak." Nah, Buya tagak. Pai Buya ka balakang. Paningga Buya pai, Hasan mangecek-ngecek sorang. Jawi ko kabau, kabau atau jawi, jawi atau kabau. Sadang mangecek kabau jawi, jawi kabau, tibolah Buya ko. "Ko San ah, baolah ubi ko saparo pulang ah. Ubi banyak nak dibawo dek Ali tadi, kini kito bagi duo je." Patah ati Hasan manarimo ubi ko. Sabab nan ka ditembak e kabau. Bayangkanlah bara jauah lari e tu. Baa mangko ubi dibawo dek Ali, kambiang tabawo pulang karano ikhlas. Lah sagarobak beraneka macam buah-buahan dibawo dek Hasan, apo nan tabawo pulang? Ubi saparo, karano indak ikhlas. Jadi awak ko paralu ikhlas. Paralu ikhlas. Dan ciek lai ado hikayah. Pernah seekor kijang rindu ingin bersobok dengan Nabi Sulaiman. Iko kijang bukan oto kijang, kijang nan balari dalam rimbo tu ah. Rindu ka Nabi Sulaiman, pai ka istana, basobok dengan Nabi Sulaiman. "Apo kaba kijang? Ambo rindu kapado engkau, ya junjungan. Taragak bana ambo jo angkau. Tu mangko ambo caliak angkau ka istana ko." Dihuruik kuduak kijang ko dek Nabi Sulaiman tigo kali. "Ambo rindu pulo ka angkau, kijang." "Itu sadonyo junjungan, ambo babaliak-baliak ka rimbo." Jadi, babaliak kijang ka rimbo. Kiro e pas di jalan basobok jo kambiang. Kambiang ko batanyo ka kijang, "Eh, kijang, batua harum na angkau kini ko? Jauah baru bajolong kito ka basalisiah, lah tabaun harum angkau. Sampai kini batua harum?" Kecek kijang, "Ambo mangko harum, kebetulan ambo rindu ka Nabi Sulaiman. Pai ambo ka istana, kironyo ambo ka pulang, diuruik kuduak ambo tigo kali. Sainggo harum ambo sampai kini." "Wak pai lo ka sinan mintak uruiknyo, supayo harum lo wak." Pailah, kijang pai, kiro e kambiang pai lo ka istana. Tibo di istana, "Apo kaba kambiang?" "Awak mintak uruik lo." Kalau tadi kijang ditanyo, "A kaba kijang?" "Ambo rindu taragak ka angkau." Kan itu ah. Kalau nan kambiang, mintak uruik. Tujuannyo dalam ati apo? Supayo harum, kan iko? Iyolah. Diuruik lo dek Nabi Sulaiman tigo kali. Alah. Apo baliak kambiang ko baliak. Tibo di jalan kambiang ko rangik jo baunyo. Angik jo baunyo. Bato ko babaun jo awak ko. Kalau kijang ko lah harum eko bato. Nyo cari dek kambiang ko kijang. Basobok, "Kijang! Bato angkau harum, ambo angik," ceknyo. "Baa nak takah patang, takah tu jo baun kini, malah labiah lo kini lah." Padahal tampek bauruik kito samo, urang nan mauruik samo, bato angkau harum, ambo indak. Dijawab dek kijang, niaik bauruik babeda. Kalau ambo datang ka istana bukan mintak uruik, tapi dek rindu kapado Rajo Sulaiman lillahi ta'ala, ikhlas. Sainggo dek ikhlas ko tadi, diagiah hadiah dek Allah Ta'ala, barakaik tangan Nabi Sulaiman nan mauruik dibuek harum dek Allah. Tapi nan kambiang ko ndak ikhlas doh. Nyo ndak rindu ka Nabi Sulaiman doh. Mamintak harum lui nyo, barati niat kanai uruik ko lah babeda. Jadi, nampaknyo dek kito, apo pun yang kito pabuek, memang pangkanyo ko harus ikhlas. Kalau ndak ikhlas, di ateh dunia lai terwujud, tapi nan untuak di ari kiamat ndak ado nampak hasilnyo doh. Ikhlas ko lawannyo riya. Arti riya ko nak dipuji urang. Jadi, baa awak supayo ikhlas? Di siko guno kito mangkaji ilmu tasawuf. Di siko paralu kito mangaji pakaro hati. Paralu mangaji pakaro hati. Karano hati ko bana harus diisi dengan kalimah la ilaha illallah. Batua kecek Al-Imam Sayyiduna Aidarus, "Inna miftah al-qalbi zikru la ilaha illallah." Sasungguahnyo anak kunci hati, yaitunyo zikir la ilaha illallah. Jadi, awak harus berzikir kalimah la ilaha illallah. Zikir. Wal qalbu batinul insan, wa huwa mahallul ma'rifah. Hati itu adalah batin insan, tampek bermakrifat kapado Allah. Tu hati. Wa batinul qalbi ruh, kalau batin hati ko ruh. Wa miftahur ruhi ismul jalalah zikru Allah, Allah, Allah. Sedangkan anak kunci roh itu adalah zikirnyo Allah, Allah, Allah. Warruhu mahalul mahabbah. Roh itu tempat bermahabbah. Wa batinur ruhi sir. Sedangkan batin roh itu adalah sir, rahasio. Wa miftahu siri at-tumir, hu, hu, hu. Sedangkan anak kunci rahasio itu adalah zikirnyo hu, hu, hu. Wasiru mahalul musyahadah. Rahasio itu adalah tampek bermusyahadah. Jadi hati, batin manusia, tampek bermakrifat kepada Allah, zikirnyo adalah la ilaha illallah. Sedangkan roh, batin hati, tampek kito bermahabbah, zikirnyo Allah, Allah, Allah. Rahasio batin roh tampek bermusyahadah, zikirnyo hu, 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 hu. Itu. Jadi, dek awak, kok lai tahu kito dek diri, karajokan zikir la ilaha illallah, kemudian Allah, Allah, kemudian hu, hu, ikuti dengan pernapasan kalua jo ka dalam batanang-tanang, rasokan di diri awak ko, jo Allah ko dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro, nan jaleh Allah meliputi sagalo alam, mamanuhi sagalo runggo, di mano kito duduak di sinan ado wujuik Allah. Rasokan ka ateh ka bawah. Insya Allah, kalau lah tacampak yang banamo khanas di dalam hati, adah dilingkuang denyut jantung dengan zikir Allah, di situ tumbuahnyo ikhlas. Sinan tibonyo. Tapi kalau iko ko ndak ado, hati ko dibisiakkan dek setan iblis, mangko keikhlasan di dalam beramal ko ndak ado awak. Kalau banyak urang, bukan main ibadah, eh. Tapi kalau ndak ado urang, jo sumbayang-sumbayang baranti. Aku lah nampak ciri-cirinyo ko. Lawan ikhlas ko riya. Hadirin sidang jamaah sekalian rahimakumullah. Dek itu mangko kito kaji, baa bana kito sampai. A'yan karajiah tubuah nan kasa, a'yan sabitah tubuah nan aluih, sedangkan siwujudan sipaik Allah nan tujuah, wujud muat zat Allah samato-mato. Iko paralu kito awai diri kito ko. Kalau tagak kito di tubuah nan kasa, iko ko jauah mangko sampai ka Allah. Sabab kajinyo baa, dagiang bukannyo dagiang malaikan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang malaikan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek malaikan darah dahulunyo. Adapun darah tadi, urek, tulang, dagiang, itu barnamo tubuah nan kasa, dasarnyo api, angin, aia, tanah. Bararti, tanah bukannyo tanah, malaikan aia dahulunyo, aia bukannyo aia, malaikan angin dahulunyo, angin bukannyo angin, malaikan api dahulunyo. Api, angin, aia, tanah, itu barnamo tubuah nan kasa. Ko mah nan nampak nan duduak kini. Sedangkan Allah itu batin. Yang batin dipandang oleh yang zahir, ndak ka panah basuo. Justru karano itu, baa, kumbalikan tubuah nan kasa kapado tubuah nan aluih. Bukan diabihan tubuah nan kasa, bukan dicampakkan, tapi dikumbalian. Ah, kan ino. Dari di ma dasarnyo api, angin, aia, tanah ko? Yaitunyo daripado a'yan sabitah atau tubuah nan aluih. Bukan diputuihan, bukan dicampakan, tapi dikumbalian. Tubuah nan kasa kumbali ka tubuah nan aluih, bararti di dalam tubuah nan aluih tu lah ado tubuah nan kasa. Tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, bararti di dalam Nur Muhammad tu alah pakai tubuah nan aluih, alah pakai tubuah nan kasa, tapi nur samato-mato barnamo Muhammad. Ah, di situ tampek tajali sifat zat yang barnamo Allah. Kok tibo kito di situ, mangko sampai kito ka Allah. Mangko sampai kito. Kalau ndak tibo kito di sinan, awak ndak ka sampai kapado Allah. Jauah lai. Nah, kalau yang batin dipandang oleh yang batin, itu lebih nyato daripado nan nyato. Innar ruha la yalqar ruh. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Kalau kito di makam roh, insya Allah basumok dengan roh. Sedangkan dalam kaji kito, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Jadi, nan sipaik Allah tu adalah nyawa kito. Nan nyawa ko bisa basobok dengan nyawa apabilo duduak awak di makam nyawa. Ah, itulah zikirnyo dipabanyak hu, hu, hu. Kok payah ngok dek hu, hu tu? Ndak babaliak lai. Dek diambuihnyo taruih hu, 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 hu. Sudah tu, ndak muah juo babaliak lai, pai juo lai. Barati lah mati dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah rancak mati awak. Bialah bapulang capek, tapi jo Allah Ta'ala, daripado lamo jo awak iduik, tapi banyak pandaritaan nan kito tangguang. Ah. Kemudian, dengan adonyo zikir yang seperti itu kito karajokan, mangko terarahlah diri kito. Awak padusi, lai ka mungkin lo sampai, kalau pakaro sampai kapado Allah, ndak dietong laki-laki padusinyo doh. Sabab nan umat Nabi tu ndak laki-laki doh. Awak padusi ko ndak umaik Nabi ko? Kan lai, nan makuak-kuak ko umat Nabi ko? Iyo indak? Bayo takuik jo lai. Walaupun makuak nan awak pai mangaji, tapi awak insya Allah umaik Nabi. Awak niaik ndak do pai makuak ke doh. Iyo baniaik indak, tapi tibo di siko lai. Ndak makuak doh Buya batun. Ko mamahaman kaji. Nyo dek talampau paham, sahinggo putuih maripaik, jo aia liua kalua, ndak tahu lai. Dek maripaik putuih. Ma jo zikir kito kapado Allah. Mutu malah dikaji dek awak. Kok lai kusuak awak, suatu contoh kini baguru. Baguru awak lai kusuak, ndak dietong siapa makhluknyo. Caliak Umi Rabi'atul Adawiyah, seorang padusi. Baliau manjadi ulama sufi, tingkatan mahabbah, sangat rindu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahinggonyo mangecek, "Ya Allah, kok baibadaik ambo dek maarokkan sarugo, ndak usah jo ambo masuakan ka sarugo tu. Kok ambo baibadaik dek takuik ka narako, masuaklah ambo ka narako tu. Tapi ambo baibadah karena rindu kepada Engkau, ya Allah. Ambo beribadah karena Engkau, ya Allah, bukan karena lain-lain." Jadi, dapek dinyo tingkatan mahabbah, sangat rindu kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adolah Umi Rabi'atul Adawiyah. Padusi nan awak ndak jadi masalah. Nah, tetap juo. Tapi nan kalah pentingnyo kok dapek, amalan nan paliang capek ka sarugo ko dek urang padusi, bagi yang basuami taat ka suami e. Tu amalan nan paliang capek masuak sarugo e. Sebab banyak ibadaik, sumbayang ndak panah tingga, duha satiok pagi, tahajud rajin, puaso sunaik tiok sabanta, ka dakek suami durako, abih amal ibadah nan kasadonyo tu. Ndak ado tingga lai. Sahinggo baa, ado suatu kali peristiwa, ado seseorang perempuan, suaminyo ka pai bakarajo manggaleh, berkemungkinan saminggu atau 2 minggu mako pulang. Nan kecek suami, "Ai urang rumah, seluruh perlengkapan ka dimasak lah cukuik. Jan kalua dulu nak sabalun ambo pulang." Jadi, suami pai. Kiro 2 ari suami pai, tibo urang maimbaukan ayahnyo sakik. Tokok pintu, "Hai amba Allah, ayah angkau sakik." "Ndeh, ambo iyo ka mancaliak mah ayah ambo sakik. Tapi ambo bajanji jo suami ambo, ambo ndak kalua doh sabalun nyo pulang. Sahinggo ambo ndak bisa mancaliak doh." Babaliaklah urang ko. 2 ari lai tibo urang ko, "Eh, amba Allah, ayah angkau batambah parah sakiknyo, sahinggo ndak tahu ameknyo di awak doh." "Iyo, Pak, tapi suami ambo alun pulang lai." Dahulu HP kan ndak ado ge dah. Padahal kok pulang lah suaminyo, mungkin nyo izinan tu nyo tu. Tapi dek etong lah dibuek, ndak nyo caliak ayah ko dah. Nan katigo kali tibo urang baliak mangabaan ayahnyo ko lah maningga. Lah maningga ayahnyo ko. Dia suami ambo alun nyo pulang lai. Kasudahnyo baa? Lah masuak ayah ditanam, disumayangkan masuak kubua, sahinggo kalualah kato-kato, nan ayahnyo ko lah diampuni dosonyo dek Allah Ta'ala. Baa mangko diampunkan dosonyo dek Allah? Karano ayah ko telah berhasil memperoleh seorang anak yang taat kepada suaminya. Anak awak taat ka suami, jo doso-doso awak diampuni dek Allah Ta'ala. Tu ka padiah. Jadi, induak ayah berhasil bukan manjadian anak sarjana, bukan manjadian anak PNS, yang dikatokan induak ayah ko berhasil, lai bisanyo mandapek seorang anak yang taat kepada suaminya. Siko dikatokan. Sahinggo ayah tu baribadah biaso sajonyo, tapi maningga dosonyo diampuni dek Allah, karano anaknyo taat kapado suami. Jadi wajar Nabi ko mangecek, andaikan Allah membolehkan sujud kepada manusia, maka terlebih dahulu yang aku suruh sujud seorang istri kepada suaminya. Kok buliahlah kecek Nabi, sujud ka manusia banyak ko, nan partamo nan ambo suruah sujuik dahulu, seorang istri kepada suami. Tu nan partamo. Mangko anak ka induak, anak ka ayah. Mangko ka guru, pi nan partamo, ko dulu. Sahinggo Siti Fatimah batanyo ka Rasulullah, "Yah, Yah, urang padusi sia dulu nan masuak sarugo, Yah?" Tu maumah di sinan. Pailah caliak lagi. Awak caliak, Yah? Caliaklah. Nyo bawo anak baduo, Hasan cek Husen cek. Tokok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Ambo Fatimah binti Rasulillah." "Fatimah sorang?" "Indak. Ado kawan ambo, anak ambo Hasan Husen." "Ndeh Fatimah, suami ambo ndak di rumah doh. Kalau angkau sorang, oke lah. Hasan Husen ko kan laki-laki, Fatimah." "Oh iyo, Bu." Apo baliaklah Siti Fatimah baliak. Bisuaknyo tinggaan anak baduo ko. Nyo sorang nyo pai lai. Tokok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sia?" "Fatimah binti Rasulillah." "Ado ndak kawan Fatimah?" "Kebetulan kini, Bu, ambo sorang sajo." "Ah, masuaklah Fatimah, masuak." Babuka pintu, masuak. Pas Fatimah masuak ka dalam, nampak di ateh meja anduak ketek ciek, sapu ciek, cambuak ciek. Batanyo Fatimah, "Ko kana guno ko, Bu?" Sarentak nan katigo di ateh meja. "Iko anduak ketek ko gunoe dek ambo. Kok pulang suami ambo dari bakarajo, sabalun inyo malap paluahnyo, ambo yang malap dulu. Iko sapu ko, kok kurang barasiah rumah jo lokasi rumah ko dicaliak dek suami ambo, walaupun ambo latiah, ambo rela manyapunyo baliak. Cambuak ko, nan cambuak ko kok kurang pandai ambo mamaliaro haratonyo, paninggainyo pai. Ambo rela kanai cambuak dek suami ambo, walaupun ujuangnyo nanti ambo menghembuskan napas terakhir." Ikolah urang nan kecek Rasulullah, nan dahulu masuak sarugo. Jadi, urang padusi ko kalebihannyo ado jaminan Nabi masuak sarugo. Kalau kami laki-laki, indak ado. Indak ado. Tapi kalau padusi ado. Kerjakan solat yang wajib. Kerjakan puasa. Pelihara kehormatan, taat ka suami, dakhala jannah, masuak sarugo. Oh, ndak ado sumbayang sunaik, ndak usah. Puaso sunaik, ndak usah. Lai talok nan wajib sajo, pelihara kehormatan, taat ka suami, sarugo. Nan awak laki-laki, ndak ado. Padusi baribadah, suaminyo indak, nan pahalonyo ndak ka kurang nanti di ari kiamat. Kok ka masuaknyo masuak sarugo, taruih jo ka sarugonyo. Tapi laki-laki taat baribadah, urang rumahnyo indak, alun bisa masuak sarugo lai. Ditanyo dulu, bini angkau baa? Tangguang jawab angkau baa? Kalau sampai inyo sio-siokan, inyo jo urang rumah ko diopor ka narako kaduo-duo. Ah, cubo bayangkan. Kito nan padusi taat, samantaro suami awak dapek suami Firaun. Itu contoh, eh. Baibadah awak ndak ka kurang sangenek juo ibadah awak dah. Ka masuak sarugo awak ndak ka di-stop dek malaikat doh, dek suami awak tu kualat, ndak. Tapi kalau laki-laki, harus dipertanyakan. Urang rumah angkau baa? Lai sumbayang? Lai nyo tutuik auraik? Lai nyo tu ndak mambuek fitnah? Kalau nyampang awak tu oke sadonyo, mako jo awak-awak lah istri tu dibawo ka sarugo. Tapi ko indak doh, nan awak laki-laki ndak jadi masuak sarugo doh. Diundur dulu. Ah, jadi ibu-ibu jan disangko awak nan punyo suami, ajo nan awak karajoan pakaro nan salah, baipek ka suami awak kasadonyo. Cubo bayangkan, indak ditutuik auraik, indak awak jo nan badoso doh. Ukuran masuak sarugo suami ndak jadi lai. Indak sumbayang awak, takah tu jo. Bagunciang awak, nan suami dapek juo. Tangkah tu bana dek laki-laki ko, kullukum ra'in, sekalian kamu pemimpin, wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, setiap pemimpin akan ditanya apa yang dipimpinnya. Iyo payah manjagonyo dek ibu-ibu, tapi indak ado saketek juo barepek doh. Dapek ndak dapek dek awak, taek ndak taek, suami awak taek, langsuang jo ka sarugonyo. Tapi nan laki-laki ndak bisa. Nah, itu bayangkan. Jadi, dek awak nan basamo, di siko nampaknyo, kalau lai kito mangaji pakaro diri, mangaji ilmu tarikat, mangaji pakaro hati, dak ka murah-murah ko kito manjadi sifat durako, ibu bapak. Tapi kalau iko ko ndak panah kito bahas, kadang-kadang lah basarang setan iblis tu di dalam ati awak. Sainggo buruak sajo ka kalua. Itu tandoe kalau ati indak diisi dengan zikirullah. Ado nan bazikir kadang-kadang lega di lua aja nyo. Perjalanan batinnyo ndak tahu doh. Ah, di siko kadang-kadang lapeh jo zikir kanyo. Ah, murah jo nyo mangarajoan yang dilarang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dek kito nan basamo, ikolah paralunyo awak tamakun di dalam mangaji. Sainggo Siti Fatimah, anak Nabi, we banyak baguru ka alam. Di sampiang diaja dek Rasulullah ayahnyo, nan Siti Fatimah ko salah satu anak Nabi yang paliang acok mandampingi Nabi Muhammad. Paliang acok. Sainggo nan dakek maningga jo Nabi Siti Fatimah ko. Jadi, Nabi ko anak ado nan tuo-tuo nan umua. Kalau Nabi jo Siti Fatimah jarak 6 bulannyo. Sakik Nabi, diimbau Siti Fatimah, dibisiak ka talingo Fatimah, "Eh Fatimah, angkau nan paliang capek untuak manyusu ambo nanti." Tu keceknyo. Sainggo 6 bulan sudah Nabi maningga, Siti Fatimah maningga. Anaknyo baduo Hasan Husin. Itu nan Siti Fatimah jo Ali ko iduiknyo agak miskin. Jadi, sahabaik Nabi nan miskin Ali ko, minantu kontan Nabi ko nan miskin. Sahinggo mangaji Nabi lah 3 ari jo para sahabat di masjid. Ari nan katigo pagi siap subuah, kecek Nabi, "Wahai para sahabat, pailah kalian pulang, tolong pareso keluarga, anak istri, iyonyo lah makan ko lah tualun." Sabananyo Nabi ko mangkiehkan ka dakek Saidina Ali ko. Tapi kok disabuik lansuang ka dakek Ali, kok tasingguang Ali ko beko. Ah, sahinggo Nabi halus caronyo, "Wahai para sahabat, tolonglah pulang pareso anak istri. Iyo lah sudah anak istri alah makan. Tolong pareso." Ah, sahinggo baa? Sahinggo sabananyo Nabi ko mangkiehkan ka Sayyidina Ali. Jadi, pas Ali pulang, basobok anak baduo manangih, Hasan dan Husain. Manangih. Tibo di rumah, batanyo Ali ka Fatimah, "Eh, Fatimah, baa mangko manangih Hasan dan Husain?" Kecek Fatimah, "Kok ambo jawok partanyaan junjungan, lai ndak berang ka dakek ambo?" "Oh, alun nan ka diberangan. Mangko anak ko manangih sahari ko nyo alun makan lai. Ambo sajak mulai junjungan pai sampai kini alun makan lai. Sabab gandum nan ditingga sangeneknyo. Kok sato ambo makan apo nan dimakan dek anak. Lai indak sato ambo doh, lai kalaparan lo anak nan sari kini, nan sari patang sampai malam pagi kini. Tu mangkonyo manangih." Tamanuang Sayyidina Ali. Babae duduak bamanuang. Sadang tamanuang, iyolah salah nan awak ko, Fatimah. An kecek Fatimah, "Eh, junjungan, jan tamanuang bana lai. Ambo ado di ambo ko pitih sadirham, upah manjaik kasua Salman Al-Farisi. Ulai ado pitih sadirham, Fatimah, batua dipadiakan anak ko manangih, ndak makan. Iyo mangko ambo padiakan, ya junjungan, ambo alun mamintak izin ka dakek angkau kalua dari rumah lai. Jadi, daripado ambo durako kapado suami, dialah anak ambo ko manangih ndak makan. Jadi, baa junjungan, lai ado diizinkan ambo mambali makanan?" Kecek Ali, ganti mambayia kesalahan Fatimah, dialah ambo nan mambalian. Abah mintak pitih sadirham ko, pai Ali mambalian. Kironyo tibo di jalan, ado lo urang mamintak-mintak. Ado lo urang mamintak-mintak sadakah. Siapo yang mampautangkan di jalan Allah, mako dilipek gandokan dek Allah Ta'ala nanti pahalonyo banyak-banyak di ari kiamat. Kiro dek mancaliak urang mintak sadakah, lah maonjak-onjak lo pitih sadirham ko. Lah lupo lo ka dakek anak manangih di rumah. Kasudahannyo, bahagia sadakah pitih ko ka dakek urang mamintak ko. Lah sudah diagiah, lah mintak tarimo kasih urang ko, urang ko pai, mangko takana dek Ali anak manangih. Eh, la ilaha illallah. Kiro pitih sadirham ko ka mambali makanan untuak anak. Lah bagiah lo ka urang. Lah maresek-resek Saidina Ali pulang baliak. Lah bantuak urang panyakik TBC pulang. Lah nampak lai kaki kuaik malangkah, tapi malangkah sangenek-sangenek. Tibo di rumah nyo bae bamanuang-manuang, nyo sangkuian daguak ka dakek apo pintu. Sadang bamanuang, tibo Fatimah, "Eh, junjungan, batua tamanuang bana?" "Iko iyolah gadang bana kesalahan awak ko, Fatimah. Awak pai, ndak ado nan ditingga. Awak pulang, ndak ado nan ka dibawo. Sadirham pitih, kiro lah tagiah pulo ka dakek urang, Fatimah. Ado di jalan tadi urang bansaik mamintak sadakah. Keceknyo sia nan mampautangan di jalan Allah, dilipek gandokan dek Allah di ari kiamaik. Kiro dek ingin mambantu urang, Fatimah, lah tagiah pulo pitih sadirham tu. Iyolah gadang bana salah awak ko mah, Fatimah." Anak kecek Fatimah, "Indak salah namo itu doh, junjungan. Kalah basanda ka kayu gadang awak namo itu mah. Bajadi barati indak jadi awak bansaik doh. Lai bisa jo awak basadakah baru. Indak jadi awak payah doh, junjungan. Lai bisa jo mamikian urang baru." Itu jawab Siti Fatimah. Ako baralah kancai. Ado lo di sinan tu urang rumah urang, eh. Tau rumah awak, tau rumah urang. Nan kecek. Lah jaleh anak lapa, pitih bahagian ka dakek urang, kua kain ko bao lo pulang. Iyo dicampak dek kain ko di jendela tu. Ado lo tu. Ah, kalau nan Siti Fatimah jo galak nyo ambiak. Kasudahannyo baa, "Eh, Fatimah, ambo alun sumbayang duha lai," kecek Ali. "Ambo pai sumbayang duha dulu, di." Ah, jadi junjungan banyak-banyak jo lah mandoa. Lah jaleh anak manangih indak makan, pitih sadirham bagiah jo ka urang, indak bakureh pai doh. Kama? Sumbayang duha. Elok jo dek Siti Fatimah, eh. Baralah ka rancak ko dapek hati padusi nan tangah ko nak. Ayo bana, rindu awak mancari hati nan tangah ko. Kasudahannyo baa, pai Ali ka musajik. Alun tibo di musajik, ka mandaki, tibo di jalan baru nampak urang mambawo jawi sikua. Ah, sia nan mambali jawi ko, balilah. Dicaliak lo jawi ko dek Saidina Ali. Dirancak jawi lai. Baa Khalifah, mambali Khalifah? Ah, nan ka ambo bali. Sadangkan anak jo ndak makan doh. Yo kok amuah mambali, buliah bautang gai. Balilah jawi ko, 70 dinar. Eh, batua murah nah 70 dinar. Lah jaleh bautang murah lo keceknyo. 70 dinar. Murah nah. Yo buliah bautang ko. Apai urang tu lai, tampanyo tuli. Kasudahannyo ndak jadi sumbayang duha Saidina Ali ko doh. Nyo ambiak jawi ko, nyo bawo ka pasa. Manggaleh dulu. Alun tibo di pasa, basobok urang surang. "Eh, Khalifah, lai amuah Khalifah manjua jawi ko? Rancana apak iyo ka dijua jawi ko?" "Eh, kok amuah manjua jawi, di awak nan mambali." "Ambo bali jawi ko 700 dinar." "Eh, batua maha lah. Ambo tadi 70 dinar ambo bali ko, nyo ko bautang lo tu lai. Batua maha lah." "Eh, jawi rancak ko Khalifah tantu maha neh." Ah, dietong langsuang dek urang tu pitih. "Ako 700 dinar." "Eh, maha bana." "Ayo, ndak baa doh." Nyo ambiak jawi ko dek urang ko nyo bawo. Tamanuang-manuang Saidina Ali. Nyo andokan pitih 600 dinar saku kanan, diandokan 70 dinar saku kiri ka pambayia utang beko, nan 30 dinar balanjoan, bali ampera baso awak, eh, untuak anak, bali gandum agak duo karuang, bali perlengkapan. Tadi ndak ado bababan doh, amelek-elek kaki e pulang. Kini lah barek baban e, kuaik langkah e pulang. Ibo dumah, nyo latakan lah bareh ko, nyo agiah anak ko makan. Lah dimakan sacapek-capeknyo dek Hasan dan Husain. Anak Siti Fatimah di balakang rumah ko muruih kain. Anak Saidina Ali langsuang masuak ka dalam kamar. Sadangnyo dalam kamar, Siti Fatimah masuak ka rumah, nampak dek inyo Hasan Husain ko sadang makan. Dikaja dek Siti Fatimah, nyo karuak muncuang anak ko. "Kaluaan! A nan bamakan ko, makanan haram nan bamakan, kaluaan!" Sadang mangaluaan, tibo Ali kalua dari kamar. "Eh, Fatimah, bapanga anak tu? Iko tapak pu nan dimakannyo, ah. Tadi ma dapek dek inyo." "Iko ambo nan mambawo ko mah, Fatimah. Ambo nan mambalian ko. Yo tahu ambo junjungan pai sumbayang duha ka musajiknyo. Alun sumbayang duha ambo lai, manggaleh lo dulu. Ambo nan mambawo ko pitih 600 dinar. Apo ko? Beko, ambo jawab. Kini tarimo jo lah. Ako 70 dinar ko pambayia utang. Ah, makanlah Fatimah, ako ambo mambawo. Ambo permisi dulu, alun jadi sumbayang duha lai. Sumbayang duha ka apo dulu? Ka musajik. Ayolah. Alun tibo di masjid, ditunggu dek Nabi Muhammad tagak-tagak di pintu. Nampak bagindo e bajalan tu ditagak-tagaknyo. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Mota kito dulu, Bagindo. Ah, sumbayang duha kan panjang jo wakatu lai. Baa anak istri angkau tingga samaso mangaji?" Onde, Fatimah lah tigo ari indak makan, ya Rasulullah. Hasan Husain manangih, karano nyo alun makan patang sampai kini baru makan. Kiro Fatimah kesabarannyo luar biaso. Malahan pitih sadirham upah manjahit kasua Salman Al-Farisi ambo baokan untuak mambali makanan. Kiro di jalan ado urang mintak impak, ya Rasulullah. Urang mamintak impak ko nyo kecekkan sia mampautangkan di jalan Allah. Mangko diagiah balipek gando, kiro lah ambo agiah urang tu sadakah. Indak jadi ambo bao pulang doh, indak jadi ambo bali makanan. Akhirnyo ambo ka sumbayang duha. Kironyo di jalan ado urang manjua jawi bisa bautang 70 dinar. Bautang ambo 70 dinar. Alun sampai ka pasa lah ado urang mambali, tapi tingginyo bali 700 dinar. Ako mah 70 dinar ambo andokan untuak pambayia utang. Ah, utang tu nan ka dibayia, kecek Nabi. Tamanuang Ali. Yang biasonyo, Nabi ko manyegerakan untuak mambayia utang. Kini baa mangko takah ko, kecek Nabi? Ah, ka lah tahu angkau ko, Bagindo Ali. Takah tu bana Tuhan malipek gandokan kok lai awak maagiah urang nan susah. Urang maagiah urang nan payah. Kok lai awak maagiah urang yang mambutuhkan. Cubo caliak. Sadirham angkau agiahan ka urang, saikua jawi diganti dek Allah. Nan utang ko ka ma nan angkau bayia? Nan manjua jawi ka dakek angkau tadi malaikat Jibril. Nan mambali jawi angkau tadi malaikat Mikail. Jadi, ka ma utang nan angkau agiah? Oh, takah tu, ya Rasulullah. Ai ko lipek gandonyo, kok lai angkau mamparhatikan urang susah, urang yang mambutuhkan. Ah, bayangkanlah tu, ah. Ah, jadi, mandapekkan keluarga sakinah, mawadah, warahmah, walaupun kurang daripado harato, kok lai berbenteng kito dengan Allah. Kok lai mangaji kito pakaro hati, kok lai barasiah diisi dengan air makrifatullah, ko mah contohnyo Saidina Ali dengan Siti Fatimah. Salamaiknyo. Ah, jadi dek awak, bahagia dunia ko ndak banyak pitih doh, ndak kayo doh. Lai talok awak dan bisa bagalak-galak di ateh rumah tu antaro suami dengan istri beserta anak-anak, ko lah kayo kito namuah ko mah. Sahinggo Nabi mangecek, "Baiti jannati, rumah tanggaku sorga bagiku." Sarugo bagi ambo. Baa mangko Nabi manyabuik sarugo? Padohal Nabi tu sering puaso daripado makan, karano nyo bahagia dengan istri dan anak-anak. Atu mako nyo kecekan, "Rumah tanggaku sorga bagiku." Ado lo sabagian, rumah lai bakilek, karamiknyo lai rancak, sapatu rancak lo, tapi yo kecek, "Baiti nari, rumah tanggaku neraka bagiku." Muaconyo di lua daripado di rumah lai. Di rumah lah abi-abi lalok je. Tibo di rumah ban langsuang. Amulai jago beko, bakarajo, salasai karajo, ka lapau salamo-lamo eh. Bilo pulang eh, lah diagak-agak jo tibo rumah, ndak do mangecek sakalimaik jo bini, alah suntap. Ako itu nan tajadi, bilo maso ka musawarah antaro suami jo istri. A nan ka dipabuek, awak ka mangecek, nyo lalok jo baru. Lai awak ka mangecek malam, inyo di lapau. Ako iko nan tajadi, ko lah samo baiti nari, rumah tanggaku neraka bagiku. Au be, ayo, banyak-banyak barzikir kapado Allah. Ah, mungkin dalam pangajian ko, ikhlas nan kito kaji tadi dari pangka, paralulah kito pupuak dalam lubuak hati kito, karano ikhlas ko adalah benteng kito. Mungkin sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.